Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, apela ba sarani sira ne'ebé tuir ona seita nia hanorin sira atu konverte an. Ezisténsia seita iha Timor-Leste sai ameasadu ba fiar sarani katólika sira, tanba bele influénsia sarani sira atu tuir fali sira-nia relijiaun, no husik relijiaun katólika ne'ebé sira fiar husi jerasaun ba jerasaun. Tanba ne'e, iha mensajen ba Natál no Tinan Foun, Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, bolu sarani sira ne'ebé durante ne'e la besik igreja, atu hakbesik fali uma kreda hodi selebra Natál no Tinan Foun tinan 2025, no hadook an husi seita sira. Wainhira ita selebra loron Natál ne'e, mensajen prinsipál uma kreda ninian bolu halo saida? Bolu sarani atu fila fali. Fila fali ba ne'ebé? Fila fali ba uma kreda, fila fali ba igreja Santa Kreda nia hanorin, fila fali ba igreja ninia hanorin sira. Tanba dala ruma, tanba ita la'o iha buat barak, hanesan ita-boot iha seita sira hanorin oioin ne'ebé la'o. Ohin tanba liberdade, be mai dirak ili direitu kar, maibé ita nu'udar sarani tenke hatene. Ha'u-nia hun mak iha ne'ebé, ha'u-nia igreja mak ida ne'ebé, ha'u-nia kultura mak ida ne'ebé, ida ne'ebé durante Amu Papa ita-nia mensajen ne'ebé dehan que a vossa fé seja a vossa cultura, ne'ebé hatuur nafatin mai ita timoroan sira durante tempu naruk, kan, iha Natál ne'e sempre sai momentu ne'e konvite ida, bolu ida, tan ne'e, bolu ida dehan konversaun ida-ne'e, ne'e ba sarani hotu-hotu. Sein dúvida, iha buat hirak-ne'e hotu, maibé sarani ida-idak, Maromak ne'e ita hatene katak Maromak ne'e mizerikordiozu, Amu Papa sempre ko'alia kona-ba Maromak ida ne'ebé laran-luak. Maske ita iha tempu, tinan tomak ne'e ita la'o dook tiha, iha tempu nia bolu ita atu fila fali ba ó-nia igreja, fila fali ba ó-nia konsiénsia, fila fali ba iha ba ita-nia parókia sira, ba ita-nia dioseze sira, atu hatene, atu ita bele, ba ó-nia komunidade. Liuliu mak ita-nia komunidade. Sarani sira mak ita la'o dook ona husi komunidade karik, komunidade katak komunidade sarani. Agora tempu atu fila fali, atu tama iha, atu koko selebra festa Natál ne'e hamutuk nu'udar timoroan, nu'udar sarani. Iha loron 11 fulan Setembru tinan ne'e, liuhusi misa solene iha Tasi Tolu, Papa Francisco uza termu lafaek no alerta ba sarani sira atu kuidadu ho lafaek sira iha tasi ne'ebé bele mai estraga Timor nia kultura. No iha aviaun laran fila fali ba Roma, Itália, Papa Francisco klarifika termu lafaek ne'ebé bele prefere ba seita sira, maibé Papa mós husu nafatin atu respeita relijiaun sira seluk. Ekipa kobertura, GMN.